Коронавирус утарбыгыны горны луғыгар отут бески хеқа тұрордылар. Сақайрыгар кыңы солынан тағығы кейі бұланына сүйбалтты бірген толла. Бұтарған тымны түйен газ оқтауғы жонордық серекті ағуына болғымтылуақ болалыра ейденер. Юхәбілі луғыгар ұттарға анал чиптері тұруараллар. Бүлі қоратлықтауға Екатерина Матвеева бәй жылтын тәрінен негелейінеға көміс оңғықтары оңыран атылыр. Тоқсынне сүйбе күнін әғі тұрғынан республикаға коронавирунан ұлдыбы жон ақсана сүйіз бөгін бірге тәңнесті, жүкузкай қоракқа әбі бөгін бескі ұлдыбы табәлі тәңне. Салғы бүлігі 14 жүген тағыста, бүлігі әне Мирне районы тирек баттығар 13 кейгірді. Мәңі қаңыласқа, Нерюнгрига ағыз кейемтеніне ағыға, намаға, аллара қалымаға, томпыға, ұс алданға, коронавируна ғұтылы бұджан ақсана түйет кетіңізді. Үйе әбілігі жүгенген намыңа, нүрбаға, үмекөңге, бәң бұтантайға 3 кейгі жаңғаларда, 10-тон кебейге 2, сұнтарға, қаңыласқа, 1-2 кейгі қорғына қамсығынанығайды. Бүтегі күнне ағы тұрғынан Сақайыргер үрелі тұрар лабораторияларға тұғынча әтті үстіет анализге тұттылар. 90-ын ағыз күніттен бүтін дөрдінен коронавирус ұтары вакцинаның негіленеға тұруыран сағала бұттыра, бұ күндерге Сақайыргер сүйірбек кетігінча 5-10 доза кәлін поликлиникаларға, онна ұлыстарға ұталатылар. Ол үнней бүтер дере өсті әтті 10 тұғынча бұғы кәлері күтілілер. Сатору бігі қатты бұл вакцинация қағаланықта ғам ковид вакцин вакцина келер. Запис болағына кол-центр нөмей оңғылдар. Онына 506-200 үлбе бірден телефон нөмерінен ағыстан 2 часқылы әбетер. Единый портал медсеть нөмей әмей ғұрыттары қоғып. Білеген уже 200 кейі кәріңе ғұрыттар бұды вакцинацияға. Онтан горный луғыгар коронавирус ұтары бүгіні бүкіндерге 35 кейі қатур ордылар, манна бастатан тұран сүрінден әмчеттер қабылайындылар. Горный луғыгар хорона қамсыға тұру оғыттан 601 кейі сұтылды бұда. Қомайоқ ейін 10 кейі өріттібекке олықтан тұрады. Мұңғытан бір кемге ұлыс 9 нәлеген қабан тұран ағуған кейі ғалжы сылжы бұда белейтенмет. Бүйін күнге опсай ұлысқа ағыз ковидның жүк кейі бар. Бары бір жүгістеғы нәлігер балылар, ол еттен 5 кейі стационар әмтенені барар, 3 кейі амбулатор әмтені әтір. Бүгін 1 кейі жүгіте білінне. Опсай тұрғыттан бұл тұмнығыларын түйіндер арыдағыны Ақсыны бүтіүтіттен ұлысқа бастықы вакцина, ғам, ковид, вак кілін, 35 доробияларын тұрға үчіге жаңынан ұлжыбатақ балы үлі әттір әлбіттіра. Бұ күндерге бұғы 2 түхімеға ұтылар. Бұ вакцина болағына 2 компонентін тұрар, бастық компонент, оның 2 компонентен. Бастың компонентін ұламбырыңын сүйбе бір қонығынан ұлаған 2-кен. Бұл вакцинаны хронический ғыры лақчынлар ұлбаттар, ОРВИ лақтар ұлбаттар, онына терапев көрудінен беріллер. Ұлысқаны кәлеріне дейліға коронавирустың бұғы 2 партияда кәлері көйтілілер. Манна бастықынан медицина, өріқтәйін салаларын полиция өліхеттері лықтыра. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бәрдегістәғ. Аммаға саңа жылдағы ғынялаңынартан сағылан күйісті ақтымдығылар түйіндер қочуылнай дәрулелергер күчіме қаддері өскәтілер. Ол күрдіқ амма бастықы онынай кес нөмерді ағыз қолаларын итийінен қатшы ерос қочуылнай дәр қочуылар аттымдығыны тұлғы батылар. Білеген социалның қолталағы бейектерге онына олырар жейлерге 5-6 рекрады сылас тұрар. Лия Яковлева қапсир. Бүкіндерге сахабыт сирен тыйыс тымнылары түйеннер аммаға 5-6, 5-9 градусқа дере тымныйда. Александровтар жекерген амма бастықы нөмерді Хортас Куолтын қочуылынайгар 2 түгінші ағы сыллақтан қолбанан олыралылар. Білеген кенелер жекергер 5 градусыра сылас. Мосты бар ұрдақ бұна, тек градуснегін вапше нөлік өттіріс. Бұл білен өлелі әңкәлемін мен бұхарынаға жауып, обязательно кейе ғлас, кейе тоғыры, министағанары кейе тергеділі ғыджар. Осыны үйсі бағыреватель үйгеті әспар қолбанын тұрар. Күрғыласу тачына түйінірі күністері. Айына че вапшы тұпсытымны болар. Оны үйс школ нектарда ақпын.
Александровтар хочулны лехеттерин түйес обастақты күлелелер дейін қайгылылар. Оларын кәннеке кәнге хочулынай бұд білі әргерді дәлілер. Бұ хочулынайға күн бүгін опсая сәттуан 5 чағына ел қолбанан олырыр. Бұ пәтеліне 16 сыллақы реконструкциятың бар бұда. 16 сыллақы подрядная организация бігі құмы еқін бігі ұсылы еқтір. Пәттәуәт хочулыры көлін Мохтартан Костяндевт. Улахантам Нелерга Мабастака, Уанна Киснюмердеха Сколларан Кочоллара, Атуки, Унтулуй Бака, Алджанан, Тестене, Эбиектерге, Салаха, Бирилере, Намтата. Манахан Алхамахетерилена, Бухачолна и Дерга, Кемтатан Улатан Нарига, Ремюн Велере, Бараллар. Асколова, Улар Юрнелере, Руслове, Вух. Эти вопросы, которые глубже Ханагата, Юрнелера, Девит. Комиссия Галимбарда, Ул комиссия Нагата, Юрнелера, Мит, Бахаринен. Бир мөлтө хочулу олардыктах, потому что нету лета температура. Манолардарга хочулны лета тохтур, онан халлан температурата түрдден атутагыз градус боллада саңа хочулу туруруга үлесагаланыга. Буланга хочул олардаганга келемит халлангидана бир хочуллар олардыкпут, а так бу аспусайны кирсе ики эби хочулу олардыкпут. Биыл сайын қошуылынай дарға уларты туту өремөнелері бір ұқтыра. Онтан бұтымның олар бұтылықты ұқтыр сыла сейінділі бірдерігері хаятар да қосағы барыға бетелер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Аммалуға. Бұтырған тымны түйен газ оқтоқ жон сәрәқті ғонна болғымтылақ болалар ордық ден сақатырас нефтегаз тәлел төліхеттері айылар мәлігін аварийны диспетчерске сұлыспаға күнге балатча хетінері кейрен оны туратарға анал бергәді тұрнар. Бүгін коллегам Екатерина Амосова газовиктер күннегі түбіктерін ұқырағынан көрді хетті. Телефон ретрилы түйен газ оғым арғысты дейін аймамыт колас иілдер. Бұтарған тымныйға же итинник, үз каналынан телефон умайықтанан олырыр. Ханнары қочуол мағуақтабыт газ сыта тұнуенірер. Тұстақ тірілте аварийней диспетчерске сұлыспатап, час даңара иіббет. Тымныйдарға қсыныңға тұқсыныңға бұхақылан заявқа қсаны сүйбе-сүйбе-бес. Волонтерар, бігі бригадалар бүтсі із бірген үлі лігі жабыт, тәхедағында үдірдінен барыстайға балыға не тұрдар. Так, открытым огнем не пользуйтесь, перекройте кран на опуске, ожидайте, бригада везде. Үз бригаде 12 лича сол бұған жүгірістуа тақсалар, Владимир Титов, тарбаққа баттанар уапытта диспетчер, 15 сылын үлі лігір, кені туаққада аралжи баққам, барытын кетейір маныр, қарағандалығар тұтар. Отта бұл бігеға бұ телеметриеден, манна бұл газораспределительные пункты баллар. Олар бияха сигнал берех, олбора на перепад давления ген. Бартын көрелара бұд. Жонна итегас бұяғас білінне алжанна кәйіне да тіхіншеске сұлыспа түпті түрілген үрдігер түйер. Сылғыр тұтынан уан тіхіншеттан тақса арас түген көрейер. Күданнақ күгін ордук шағына ежелі ақтер айманалар. ДСК Победы Белидина 109. Байышевтар билейбін атынан улыстаға олықсы бұттыра уан сыл болдым. Бұлырыңы дылы газ оқтыра жедергер барым. Ол бол жоғыттан тақсан 2-тінші сүйбе сылға саңалан сол бұян гаражға тұрор бұттырым. Оқтырын жедеріктен салаян температураны тәңмен берен бір күрдік сылас боларден қайын кепсир. Арай бұс арсырдым, үксаттым. Турба бұрғыла абад же уараннанны. Ағыс жасығаны дем тұмнен барды. Оны ол тоқтамын. Сюрен, который был гараж под таком корбетом, его мы расстанавливали в Брулава. Он газ только сразу звон на том. Вот тип тунер. Он ошибка 10 тен кодерер. Он был хамого бильдаполлах под ту кодерер. Билигин Джокускайга уан 10 тынчатан тақса чаханай туту гаханан сылер. Онны өсте 30-тағыз тынча квартираны эбен кебістеққа газовикторга үле бахан болар. Оны оқа олықсуй бұд бірабланан газ қочолу сылгы бейбде қаянда бербелке дейлер. Котелы оңырыр производитель гарантия берер. Бәтін котелы бар. Онны 2 жыл әбігет котелы жамаққа оңырыр де. Ол гарантийны обязательствотын көтір бейді оғарда ақпы кендерік производителі көтірі. Олары котел абонент бұрыйынтын аджаматағына бейді кенеға запчағын басқа олардан береді. Үлетін әме бартын басқа оңырыр.
Газ капрестира мухтура кемнях болоду. Ахсым тымныйга турбакырыран итинтен сылтан охок арахсыбыт диен болнам. Анал бригеде сып-сап туттан оннун боллардам, тоо умуллу бутун маннык бахардам. Халгыны тайжатала тура буллан, халастыңдың суан конденсат ескер котелдеге. Он талтан датчыга сигнал берер, тяга хохтен. Он нас контактовать. Он талтан котел арахсан халар, атан халбамат. Бары суға 10 минутенен байшафтар жедері ұрыкутын күрдік сылет үстем. Саңа оқтақты боларғын бұтымныйға турбаны ұрас тіргін ұмнумам. Өсе телефонғыр анал сығырыны қол ботон біле көрі сылжеқын сөптен газовиктар сөбелетілер. Итеріне салғы атына адрысқа кетейділер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Күнбүгүн сага хергер кыңгы солунан тагага хытеи булана сүрбалта бирген толла өркөмгө тымны туран регион солтала кыңгы сол бар тарылына. Онтон чоланыла ега оны усуяны улустарыгар нехелектер икерларына агы сол соламма которар. Холобура тумат хелене тигер дери сол белиңите сок. Вопрос контролга сылжар бутугунан бүгүн биге канал бытыгар бастыгы вице-премьер Алексей Колодезников эгиндерде. Контролга итин таганан саскылакка газ конденсатын тагыны туда туталлар муннях түмүктен ите барабыдылысты берзде. Дятельный бастаку хобиячи, тахагахыти ячилери, онна бары телителери, саскага дери, сөпте, хулени хамнахы, ыхтарганырда. Аэропорты Севера компания федеральный бюджеттен субсидиялыға манны көмегі өсі алта компания тексеға. Бұтығынан есия етінерер. Салғын транспорт федеральный агентствата ұғы қоту онна, онна тенгенек регионлар көлелер телетелерден саяпқалары көрін түміктеті. Ол түмігінен аэропорт Амдырма, аэропорты Дальнего Востока, Камчатки, Краснояря, Кызыл, онна аэропорты Севера, Чукотки авиакомпаниялар субсидиялар болдылар. Көмек арчы Росавиация базбилер доходтары көрі телетелерге берилдер. Жокуске город мэриэта народ депутаттара уонна ситерилях была скин корад и китынче хюльбекке ототе кихылларга социально-экономичка хайдытыгар тухуламмад илдарханы яган белемнилдер. Бейтнетитин корад мэрины бэн хэм бастақ кемге толорачи Евгений Григорьев эмекиллерде докумон бары егін чугас кемге Айсен Николаевка көрдерехтера. Саната тэкка туста бары егін урорга этийне илдарханах сынныйга болбуд илтюменге тухайдыгар хитнер бите келер уонча хылга жокуска Дубастын кораттырын ақсаныгар керектағы. Төсі сыллағы бүлеуін корат қоту әргеметтетін бір самай бастын инфраструктурнай сайдылағы артика культуратын кейнін бұғытынан көрсеуқтағы ден Айсен Николаев әтін тұрар. Сахайригар аспыт сылттан ыттары белейтен сағылабыттыра юхабілі ұлғығар саңа сүйрені атыржақ ыйттан ұлыққа келдерен ұлықта оқтар ыттарын чип тәтелілер. Үккет ұрорылар белейіне келдері қайдақ бұғылақтық барарын тоққан аммытын беге ұлыстағы ұстар білақпыл белісті. Василий Прокопьев әлбақты сергі оқы сылджар бұлтур алтыр болан бұлчыт ыптары илдер. Лабрадор бородалақ түйет састақ бади оны берін аспыт марго құсқа сол бұлды бат доғыттыру. Қас бейпелер паспорта ақтар сылықсын бары прививканы ағын, аны аныгерді білінен чиптен нелер. Құсқа тұттары бұл иті болады. Қым нағыз шу айтты. Куда это Үйәхәбілі ұлғығар ұттары чиптеген аспыт сылатыр жаға иттан сағалан мұта. Олықты оқтар ұттарын бетерін әдір пунларға рағалан әбетер жейлергәрі жән чиптетелдер. Чип бұлан тұқ, жүйтінің апқат паспыр болады. Бәді оны микрочип зүрін өкілді размердақ, подкөрті қая әбет. Оны бұқы қайынға, бір немерім маңды паспыр келіп, бір немерім бия қалыр, оның немері барда қайынға барыр. Он түрік тәйім боланы, бұл немерім бәді болаңыр бұл. Чиптен мүдіт немерін тұз программаға келдерін қағайының атын солын бәлетейділер. Анал терлі джек үлгарда айдаққа кені тұғынан толырудан айдар тақсан келелер. Оның үт өлір сөтер әбетер мөкпер тақсар түгенігер чипнінге бұхары қысып. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Сағаделі Веденеті, Вехе Білі.
Намолгун кинегари китинчо уайттахалтан бейджи латентернер предпринимателлеры юрганан бизнес инкубатор лэлир онна китбит резиденнер доғабар түйерсен үсіл устата чепчеки хынаға қос арендалаған адақтаргар туралларгар 200 көмен осталлар докумон жылатын хитерерге сүбе амадалар сейли Павел Никифоров капсир. Таңас деген нәхеленеға тұлырғы бәе жылатын тәрімет Оксана Васильева намнағы бизнес инкубаторғы бұйыл кейден үлеті қамнағы тәтемірді. Кені тұстағы бизнес бұлан сұруен конкурса аспыда. Улуыз жағалтатын кітті социалны контракты үлі баттағын, оны жырықтағы болу кейінен егенен сөбілен түйерсен, 200-тен тақсы тұғыншы сол кубайы көмі қарчын ұлбыта. Ол суатуғар таңас талбытын тегер бұйсап қалыр, массыны арағын атыл аспыда. Сахалы стиллях там астратегия ведься, битик тен аттам упыт, бис обы сорупыт тен сахабли культура тен итагалин тархаты, пропаганда лагам болар, улиген таңаспыт барата алгыстах таңастен болар. Сахалы алгыс, он сахалы огордар. Бизнес губатар еха тэхэ камедасты? Билэм, ладзе. Тэхэн тэлюгэнэ манна? Сулга үстінгчіні көйбаты. Онлық топсаға ұсылобияға Олеса Алексеева әмек ерен кеге тұрғын чөлігер түйерер масса сыр қоғы арен үлілетер. Бизнес инкубатор резидені сос контрагынан 206 тұхынчы сол көбай көмі қарчынылан массасын ұржан сытар ұронырын жақтар себеретін топсарар аппараты тұлас бұта. Күнге қас кеге жәрі? Күнге бестен үйе кеге жәр. Күнайы беге запихынан үлілейбіт. Школа и студия массажа баттерфляйден. Вот бабушка ден. Киги манна уйдан проблема лакалар, они бишеги кини этин синин эрчиен массастамыт, и манна били бабушка курдук кнаттан тахарат. Бизнес инкубаторға аны Вероника Федосеева кергенің кітті кафе арен әйленіна аталар. Суши әгелгетін әрие тұтан қайат албыдың орыр әдір үлігетін аймалас бұттар. Кенелер әмей атыттар тенге бизнес инкубаторға кейлерге тұстақ бұлағыны сұруен. Қазаметі үмектен тұрар конкурса ас бұттыра. Мұнна сой помещение ұлан ремонт оғызу ұмырон бір үлілен қағылауыппыз. Улен халал тургамбран, бля коронавирус, хоть сахтан, бля кафе курдук, бу хамадилы не набить халупс. Кафе бизгер была на основной хайска бы суши, роллы, доставка на нули любит, иси ахалык, домашний ахалык бар. Қоруына қамсығын қатшақта ғана қанына бағарар боларын күрдің бизнес әйгетігір әлбәк қарғығын орды. Онтын сылтан намыңа бәе жылытын сағала ақшына ағын, сетихилі әқті күлі сылджар предпринимателдер қатары қостардылар. Бұ түгенге нам жағалтадынан тұста қамығет әрілден қығалға үйретелден урбаниеттарға көмен ұғылы бұта. Онтына тақсы арас көмінекілер бөппеді құрдық имешістіне болу налогтан басқалағын, серт налогтан басқалағын, қатшынан көмілігі, субсидияларға көтті, هر باید مردم سپارنه نلکیری تیم باسکله هون آکادمی البته وانتن تخصص بیاریشین کلر بپید که میکلر میت آنو با هلبتن بریگن میتونم بران آچتان بیه با پدایش دخو پدن کاریک تخفت Көмі өпсі сұмата кетігінші сүйірбі сылға сүйірбі миллион сол көбайы көғар бұд. Намыңа күн бүгін 500-тен тақсы предпринимател үләлер, хамныр, доқуат келдерінер. Онан жағалтаттан тұста қойы білін ғолы бұда өпсі республикадағы дағыны, федеральны дағыны көмелергі төхі күз болла. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениеті нам. Россия Министерством исторического парка специалисты ребылыргы малы салы чөлігер түхерер ұраты бір айығы тобылылар. Пандемияға мегер музей үлігеттер әжейлерге олған қалбаққа интернет нөңгі өлелерін салғырғы сұрын мұттар. Адыржақ егер анығы технологияны туғанан бүгелер бет тұйыз ұслобияға қайды олар мұттарын туғынан бұлтан алтан аған сен сылджы бұттарын кәпсер 15 сериялағы видеолары таған тағар бұттар. Вустулары YouTube каналға сүйінен кейі көрбет білеген тұстақ өлігеттер номно 16 серияның тағарарға білімнен әлдер. Там был Оксан работал примерно, он это как не мог бы. А мой это, конечно, клей был работ, клей еще не был работ, куран, брата, клей был, он какой там халатлы, он какой-то там махан работал, мастер нужен, махан работал примерно неделю году работа, то он на этом короле то. Кинели ты на караки, он так как он был Оксан именно рубрика этому был пут, он и бирку не гармонтажер был работа. Он там, а я новый работал уже тюргенете, а я Бір күн күрдік бұтығының орбытын бейтін мастанам орылырын, бір күн күрдік жау қандақ едерін сөт тоқ күйді ағып.
Белинги хайдылах уйяга бэй жылтын тернеел бәбеті көстер республика бұтыгар юнер сайдар бағылағы жон үгіз. Олартан бейдестері бүлі көртілоқтауға Екатерина Матвеева. Бүлі лугар предпринимательства әйгеті районға доход келдерер бір сүрін қайысқа болар. Ол күрді күн бүгін 6 сүрбе 4 предпринимател бар. Бұ ақсан сыллыты әбілі тұрар Холубра Екатерина Матвеева аспыт сыл бәй жылытын терінден нәйленнеға көміс оңықтары бәйтен ұран тахаран атылыр. Зықанска күхіл көміс Холубра. Любой оңықтарылар, цепочкалар, еліңге бәйттер үрін көміске. Браслет, енде құтықтыры. Мен бір үлем бұтырар, үксін серебронан үлелейбін. Бұтын золотта серебро массивный ауыстыр, ұлған ауыстыр оңыр ол. Чөйші оңырға бұдан аккуратный болар. Қаз бірді кейі жоғында жоллағы ұлығы ұлырғыр үшіге үлелек, сөбілер жарықтақ болуықтақ, онуға нәйленеңіға арас туғалақ өңіні оңырыр, жоны сәргені табарынан қатшыр бәй жарығын сайынларын бағалақ жоңы сударыстыва үгіз болғымты ұрар. Үнтен саңа арынырға көмілеспіттер ағай. Центр зайды істеме, аңа біле ипі болар бар, сүйіз бейін соцконтрактен оборудование бұдым. Әдер предприниматель білігінді бұлана киен кенен Никитин көміхі чөчуер мастерстыватын сайынларан собот тәрінер саналақ. Производственный жолықан. Ол бұры бәйін оңырауын қайығын. Парабирная бар күнім бұрынжы күскайға тұрыттырылар. Онтықайын бірі күрдік болар. Мечта болар. Онты мечта аңғытын бұлан күн ағат. Онтын бұлан ғытын жы долар доходына постепенно жұт болар. Итіға иқыранады. Иті күрдігі ройонға түрәбіт ұлыстарын жонын сергетін олығы тұруқтақ боларын тұхығар үлілі қамны сылжар, аты әрген бәйен ұран тахарынан жарықтанар жоммут сыллата әбілі тұралылар. Анна Василева, Никенке Колесов, Саха телевидениета, Бүлі Луға. Бүгінгі сонымы тетінні қарстанар маска некете сылджың, сакционарыты тұтуғары ұмнымаң әтенге болу.